kayak si Cecep nih liatnya. Yeah. Weh, Weh, Cep. Apa kabar? Baik Lu lu. gimana sih? Janjian jam berapa ini? Lah, kata Udah lu jam tadi. Berapa nih liatnya? Lah biasa orang dari Jakarta kemari gimana? Ya udah, Hah? kita tengokin kampung gua aja ya. Kampung lu? Iya, kan lu gua pernah Ini kampung lu nih. Coba mana lihat. Kampung gua. Tuh. Kampung lu. Iya, kampung gua. Gua tungguin dari tadi. Ya udah yuk. Ayo kita dalam dulu yuk. Yuk. Udah nih. Udah. Ayo. Makasih ya, ya. Tinggal lagi gue. Oh no! Ah, lu ngilang mulu, Cep. Mau kemana sih kita emang nih? Ini yang disebut kampung gua tuh. Kampung gua sekarang beda, Bro. Gimana? 55 tahun yang lalu, Iya, kampung gua tuh nggak pernah ada yang kemari nih. Kagak ada yang mau kemarin apa ngapa? Ya, lu tahu sendiri dah. Nanti gua ceritain dah. Iya dah. Nanti kita sambil ngopi, Ah, sambil ngudud. Nah, Nah, kita ceritain ya. Ya boleh dah Terus ntar dah. sekarang lu nikmatin aja nih sekarang nih suasana kampung gua di tahun 1900 9 masa 1900 2017 2000 sampai sama 2019. 2019. Ah, lu gimana sih? Gua jadi lupa kan gua. Gimana? Kalau gua balik kampung gua begini gua lupa tuh. Ya makanya. Dulu kagak belajar matematika sih lu. Udah ntar dah ya. Nikmatin aja dulu Nah, perjalanan ngopi ini dulu ya. kita ngopi ntar. Nih, Ah, gua kasih tahu nih iya. sama temen-temen lo. Yang mana? Ya, temen-temen lu dah. Iya, Nih. gimana? Nih, perhatikan nih. Ah, Nih perhatikan. Iya. Ini contoh yang baik nih dan ini Hah? perhatikan nih. Memanfaatkan yang ada. No. Nah, inilah contohnya nih. Ini kampung gua nih, kampung gua ini. Oke? Oh gitu. Yuk, ntar kita lihat ke atas yuk. Ayo dah. Mana si Cecep ya? Aduh, payah dah. Ah, lu buang. Waduh. Ngapain lu? Ngapain? Nih, contohnya nih buang sampah pada tempatnya. Aduh. Itu mah rambut gue. Aduh, gimana sih Cecep? Aduh. Oh, sorry. Ah, Gua kira sampah ini. Rambut gue lu kata sampah gimana sih? Ah. Nah, ini nih tuh, ya lu liatin tuh, jangan ngasih makan sama binatang. Cecep mana? Lah, lu gak merem, Cep? Wih, Gua jadi inget apaan? sama teman gua Yang mana? yang di sono, Yang mana? yang di sono, Sono mana? yang di sono deh. Yang ini. Oh, come on. Waduh. Salah masuk kita ke sono. Ini banyak buat makanan, Cep. Nah, jadi begini, Bro. Begitu udah sampai di ujung kampung gua, Bro. Ah, Nah, ini nih makanan khas dari kampung gua nih. Apaan? Nih, pisang rebus Pisang rebus sama sama kopi. Nah, kalau kopi lu banyak juga. Tapi ini uniknya dari gua nih. Lu begitu sampai duduk, lu langsung gua suguhin. Enak ya? Makanya, pada datang kemari. Ngapain? Lah ini ngopi sambil pisang rebus. Adem kagak? Kadang-kadang adem. Waduh. Waterfall. Apaan sih waterfall? Lihat di sana. Sono. Ya udah ya ke sana ya. Nih, yang gua bilang tadi ini, yang nggak ada di mana-mana. Ntar kita lewat jembatan. Nih. Ya lu tahu sendiri jembatannya begini. Ah, gimana nih lah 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 lah. Tuh tuh, buset, goyang-goyang gini lah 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 lah. Ah, oh iya. Goyang-goyang. Cep, Cep, Woi, tungguin. Goyang-goyang. Aduh, ya ampun. Dah ya goyang-goyang. Ada sih satu lagi. Apaan? Pokoknya nanti kita main basah-basahan. Di mana? No. Namanya air terjun. Apa gua lupa lagi dah. Ntar kita lihat aja deh. Ya udah, yuk. Cekidot aja ya. Ke water apa namanya? Waterfall. Lu tahu kan Waterfall. tadi? Iya. Sama air terjun bedanya apa? Ya ntar lu lihat aja. Gua kagak bisa jelasin di mari. Ya udah dah. Nyok. Cep udah mau sampai waterfall, Cep. Ya bentar lagi nih. Hah? Bentar lagi. Bentar lagi. Waterfall apa air terjun nih? Hah? Waterfall apa air terjun? Ya udah, lu maunya apaan? Ntar lihat di sana aja deh, udah. Nih gue bingung bedanya apaan sih waterfall sama air terjun. Ntar lu lihat aja di sana. Ya udah dah, yuk ke sana dah. Yeah! Nah, ini sekarang baru gua jelasin, bro. Apaan? Namanya waterfall itu Iya. Water Heeh. ngapal. Oh, come on. Kalau waterfall air terjun. Oh. Begitu Roman nih. Nah, iya begitu. Air terjun itu lihat namanya no, air terjun, air yang terjun. Jatuh ntar dia. Lu ngapain sih? Aus gue. Sebenarnya enak sini tempat nih. Bagus tempat buat kita pelesiran. Tapi sayang ya. Gile perjalanannya gue dari Jakarta. Penuh, kalah transport umum tuh sama pada mobil orang-orang. Motor itu tuh pemerintah atau PR-nya tuh udah punya tempat wisata cakep, aksesnya kok nggak bagus gitu. Bukan akses jalan ya gue ngomong ya, akses transportnya. Ini kacamata gue aja sampai berembun tuh di sini. Lihat, pongokin tuh, sampai berembun. Pokoknya pemerintah tuh PR-nya banget deh. Lu katanya mau naikin apa namanya pariwisata nasional, iya kagak? Ini orang dari ibu kota aja yang pada stres tiap hari kerja mau kemari. Buset, mau satu hari doang pulang pergi. Niatnya pulang sore, pulangnya bisa malam nih. Gua aja baru diangkot nih sekarang. Angkotnya masih ngetem lama. Lah gimana coba begitu? Aduh, dah lu pikirin deh pemerintah ya. Gimana caranya supaya transport bagus? Kagak cuma buat ke tempat wisata, tapi di kotanya juga. Yeah! Sedih saya. Saya komandan. Kunaon, ah? Lagi liburan, lagi holiday. Itu ngapa tuh di atas, ah? Biasa holiday ini. Ini kaum kusam, holiday kaum kusam. Masih ingat kan sama Cecep? Iya. Nah, Cecep lagi holiday. Holiday begini, ah? Ya begini, namanya Cecep, holidaynya pasti begini. Oh gitu. Siapa yang mau, cuman di subscribe aja holidaynya Cecep. Oh gitu, ah. Gowes nggak, ah? Aduh, holiday dulu dah. Ya. Ayo dah. Ah, Cecep mau holiday ya. Ya.